Oedd hwnna'n cool! Ac am bod ni'n siarad am dricio'r synhwyrau, Rhys, beth ti'n trystio fwyaf? Dy glustiau neu dy lygaid? Wel, fi'n trystio'r ddau. Fi'n gaddo mewn 2 funud fydde di ddim mor siŵr. Ond mae angen tymed bach o help arno ni. Dewch mewn, bawb! Reit, drychwch ar hwn. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Be glywch chi? Ba. Ba, ba. Oce, pawb yn cytuno? Ba? Gret. Nawr, beth am y tro yma? Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Be glywch chi tro yna? Ba, ba, Fa? Fa? Ie? Wel, nage. Oedd gwefusau fi yn edrych fel bod nhw'n gweud fa, ond oedd y sain yr union un peth ar tro cyntaf. Ba. Chi'n credu fi? na. Na? Edrychwch ar y fideo yma. Ewch nôl a ymlaen rhwng y 2 fideo, a be chi'n clywed? Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Ba, ba, ba. Chi'n gweld? Mae'n dibynnu ar y fideo, yn dyw e? Yr effaith McGurk maen nhw'n galw hyn. Mae beth ni'n gweld yn effeithio ar beth ni'n ei glywed. Ti dal i drystio dy lygaid a dy glustiau ar un peth, Rhys? Sa'n siŵr, ragor? Mae hwn yn profi bod ni'n trystio'n llygaid mwy na'n clustiau.